ras mejuah-juah. KerehenNdu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktenta mari dage sidengkehken piga-piga momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari enda. Jadi, jenda bacaken kami piga-piga momo si man catatan, si pemena terkait turang seninanta si sakit. Ipebetehken man kerina perpulungen maka lit piga-piga turang seninanta si sakit. Piga wari si lewat opname i rumah sakit, tapi genduari enggo mulih ras sangana proses pemulihan kesehatan. Si pemena emkap senina turangta Bapa Timoti Ginting. Si peduaken anakta Timoti Ginting, si peteluken Ben Ginting, si peempatken Nande Eka Barus, si pelimaken Nande Mario Surbakti. Enda opname denga i Rumah Sakit RKZ. Ertoto kita gelah turang seninanta enda lampas madan. Berita anak lahir. Ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo tubuh anak dilaki i tengah-tengah keluarga Bapa Kimi Munte i bas wari Selasa, si tergelar Juan Gamaliel Munte. Sidang Majelis Runggun. Ipebetehken man kerina perpulungen maka ilakoken sidang Majelis Runggun wari Minggu tanggal 14 April 2024 jam 17 ingan gereja. Selanjutna, persembahan perpuluhen. Enggo ialoken amplop perpuluhen 10 amplop, total jumlah 12.035.000. Selanjutna, enggo ialoken sada persembahan pengucapan syukur, emkap i bas keluarga Bapa Lea Sembiring. Kata majelis ngataken bujur man senina turangta si enggo mereken perpuluhen bage pe amplop ucapan syukur. Selanjutna, emkap anggota perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda, lit ulang tahun kelahiran, lit siwah kalak. Selanjutna, pernikahan sada keluarga. Si barem momo. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh, si arus tetap ernalem ku Dibata. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata gelah banci nggeluh dingen megegeh ndalani kegeluhen si megati jumpa ras perbeben. Alu bage, tetap kita paguh dingen menang. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes baNa. Sitik catatan man banta, kari kenca invokasio tetap kita tedis, ya. Ola kita kundul lebe sebab lit perkecualian i bas Minggu Quasimodogeniti. Jadi, mari asa bancina siundang perpulungen tedis. Rende kita ibabai organis bage pe song leader. kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras pemulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Samuel terus erbelinna janah erngenana ate Tuhan ras manusia man bana. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken, ipando song leaderta ras organista. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kam kalak si ngalem-ngalem e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kam kalak si ngalem-ngalem e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endesken laguta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkelin. Sangap kam kalak pujin man Dibata ulu kegeluhen. Alu sinik kutimai Dibata engkelini aku, sebab man baNa saja ngenca aku ernalem. Alu teneng kutimai Dibata, pengarapenku man baNa saja ngenca. Ia ngenca si kawali aku, dingen si kelini aku. Ia penangkatku, la ndigan pe aku talu. Ia kap Dibata si ngkelini dingen mereken kemulian bangku, Dibata kap gegehku dingen kecionku. O bangsaku, ernalemlah man Dibata, kawari pe. Ulihen isi pusuhndu man baNa, sabap Ia kap ingan banci cio. Sipuji Tuhan si mereken kegeluhen man banta alu ngendeken pandu song literta. Puji Dibata e, Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulung rame, rende ersurak megi. Kerina me kam manusia. Puji Dibata e si ngerajai kerina. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Rajanta e dom pagi nanggem-nanggem. Em peraten bagi nina. Puji Dibata si meresa man banta metua. Ipejurina kerajanta atena mekuah. I mesera janah ukurta perah. Alu penampatna luah. Perpulungen kundul. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si mpebelin-belin dingen jagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Aku, Aku, Tuhan, megati Aku ngilangi kam, si njagai Aku i bas kinilangasupenku ngantusi ndalani. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupen makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta, pandu song leaderta. Alu mehamat perpulungen ipindoken kami tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka sipuji Ia, siendeken pandu song leader. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda i bas sibacaken kari secara responsoria, enda i Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Pengerana 12 ayat 1 seh 8. Pengerana tah pe Pengkhotbah 12 ayat 1 seh 8, kami kari ayat pertama si ganjil, kam kari kerina si genap. Tupung paksa nguda denga, ingetlah nepa kam. Ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Tanndu nggir-nggir lanai ngasup nampar. Nahendu si paguh kote me lanai ergegeh. Ipenndu enggo naktak lanai ngasup cingatngat. Matandu seleng erbahanca meriben pengehnenndu. Ingan si meganjang mbiar kam, e maka terpaksa manjar-anjar perdalanndu. Takalndu ubanen janah nahendu isaren-saren tupung erdalan, dingen kerina kerincuhen lanai lit. Perlawesta e me kempak pengadi-ngadin si rasa lalap, gedang-gedang dalan kalak erceda ate janah ngandung-ngandung. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube, kesah mulih ku Dibata, sebab Ia nai si merekenca man banta. Ketuan kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas minggu kenca Paskah, minggu bagi anak si mbaru tubuh. Kam dage si ngajari kami, gelah kami ngasup tubuh secara pertendin, la ngenca secara daging. Gelah iangkai kami sura-sura Tuhan, la ngikutken sura-sura daging kami. Nggeluh kami guna Kristus, e jadi perayaken kami, ngelumbaken i bas geluh kami. Ngerana Kam, Tuhan, man kami kerina si pulung enda. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami Permata kerinana, mari kita membuka firman Tuhan dalam kitab Johanes pasal 3 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-8. Jesus ras Nikodemus. Lit me sekalak pemimpin agama Jahudi, gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi idahi Jesus nina, "O Guru, ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata. Sabap ise pe labo ngasup erbahan tanda-tanda sengget bagi si ibahanNdu adi la kin i bas Dibata ras ia." Ngaloi Jesus, "Kukataken man bandu, ise pe labo ngasup ngejapken Dibata Rajana adi la kin ia tubuh peduakaliken." Nungkun Nikodemus man Jesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh peduakaliken? Lanai ia banci bengket ku bas bertin nandena, jenari tubuh peduakaliken." Erjabap Jesus, "Kukataken man bandu, si tuhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kerajan Dibata adi la kin ia tubuh, tapi la ietehndu i ja nari rehna, ntah ku ja pe perlawesna. Bage me pe kalak si tubuh i bas Dibata nari." Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, sura-sura Dibata ras sura-sura manusia, Alkitab ngataken sabagi langit ras doni dauhna nina, me bage. Janah sura-sura Dibata melala kita la ngangkaisa. Lit ka ngangkaisa. Lit nge mengerti akan firman Tuhan. Tetapi banyak juga yang tidak mengerti kehendak Tuhan. Apa yang terjadi dalam Nikodemus, seorang Parisi, anggota Sanhedrin, dan memang tugas Nikodemus yang memeriksa dan menangani kasus-kasus tentang guru palsu, ajaran yang tidak benar sesuai dengan peraturan orang Yahudi. Kalau ada pengajaran-pengajaran sesat yang terjadi di kalangan Yahudi pada waktu itu, Nikodemuslah sebagai anggota Sanhedrin, adi genduari anggota dewan pe me lit nge bidang-bidangna lo, ertina lo seri kerina jabatenna me bage, punya bidang-bidang, apakah ini bidang pendidikan atau penanganan tanah dan sebagainya. Pada waktu itu Nikodemus, seorang Parisi anggota Sanhedrin, yang menangani jikalau ada ajaran-ajaran yang sesat, yang keluar dari jalur agama pada waktu itu, dialah yang menangani. Tapi ada kerinduan Nikodemus sebagai anggota Sanhedrin, sewaktu dia melihat pengajaran-pengajaran Yesus. Dia melihat, dia berbicara tentang Allah, tetapi dia membuat tanda mujizat yang luar biasa. Walaupun anggota-anggota Parisi dan guru-guru agama pada waktu itu tidak melihat hakikat Allah dalam diri Yesus. Malah mereka mengatakan, "Mana mungkin ada yang terbaik dari Nazaret," katanya. "Ndak mungkin guru besar." Bahkan kalau Yesus katakan dia anak Allah, ndak mungkin. Apalagi mereka mengambil, melihat dari sisi Yesus, dari keturunannya, anak Maria dan Yusuf, seorang anak tukang kayu. Ndak ada yang hebat pada waktu itu. Tetapi Nikodemus, kalak Parisi, anggota Sanhedrin, punya keinginan berjumpa dengan Yesus, tapi karena dia takut juga dengan teman-temannya, komunitasnya, sehingga Nikodemus mendatangi Yesus pada malam hari. Tidak secara terang-terangan Nikodemus datang kepada Yesus untuk bertanya. Karena secara tugas juga dia punya tugas untuk memeriksa Yesus ya secara pribadi. Dia mengetahui siapa sih Yesus ini sebenarnya, begitu. Karena dia anggota Sanhedrin yang menangani ajaran-ajaran palsu atau nabi-nabi palsu yang sesat, yang ada pada waktu itu, yang dianggap orang bahwa pengajaran Yesus itu tidak benar. Sehingga Nikodemus datang menghadap Yesus. Tetapi Nikodemus datang kepada Yesus, ia ngerana, "Oh guru." Hormat juga Nikodemus ya, walaupun Nikodemus ini orang yang terhormat, anggota Sanhedrin, kalak Farisi, hebat e jabatannya. Tapi sewaktu dia berjumpa dengan Yesus, dia memanggil Yesus, "Oh guru." Tetapi pengenalan Nikodemus akan Tuhan sudah mulai ada, walaupun tidak sempurna. Ada keinginan, itu merupakan hal yang luar biasa ya. Dan rasa hormat yang dipertunjukkan oleh Nikodemus kepada Yesus juga, "Oh guru." Dia mengucapkan, walaupun pada waktu itu kalangan-kalangan guru-guru agama menganggap bahwa apa yang diajarkan oleh Yesus itu sesat dan tidak benar. Gitu. Tetapi Nikodemus menyebutkan Yesus itu adalah guru, melebihi dia. E maka nina Nikodemus, "O guru, ieteh kami, kam guru si isuruh Dibata." Itu ada pengakuan ya. Bukan Yesus meminta kepada Nikodemus. Tapi pengakuan mulut Nikodemus sendiri bahwa engkaulah guru yang disuruh oleh Allah. Dan analisa Nikodemus mengucapkan dia guru yang datangnya dari Allah karena Nikodemus menganalisa apa yang terjadi di dalam pengajaran Yesus. Karena tidak ada seorang pun sanggup erbahan tanda-tanda sengget. Tidak ada seorang pun yang sanggup mengajar dan memberikan mujizat yang besar seperti engkau. Itu analisa Nikodemus, luar biasa. Ndak ada guru yang bisa berbicara karena dia juga orang Farisi, guru. Tidak ada, hanya berkata-kata. Tetapi Yesus, sang guru yang datangnya dari Allah, dia melihat bahwa dia sanggup mengajar, dia sanggup membuat tanda mujizat yang besar. Orang buta dia celikkan, orang lumpuh dia bangkitkan, dan sanggup dia memberi makan 3.000, 5.000 orang. Luar biasa. Orang mati dia bangkitkan, Lazarus. Ndak ada, ndak ada orang yang sebesar engkau. Sehingga dia sanggup mengatakan, "Engkau adalah guru yang datangnya daripada Allah." Secara kemanusiaan analisa Nikodemus, dia bisa lihat secara analisa, secara kemanusiaannya ya. Karena dia menganalisa, oh, dia mengajar, dia membuat tanda mujizat, itu analisanya. Secara pikiran, logikanya. Ini Allah, guru yang datangnya daripada Allah, karena dia mengajar dan membuat tanda mujizat yang besar, yang tidak pernah dia lihat. Seorang Nikodemus. Sehingga Yesus menjawab apa yang dikatakan oleh Nikodemus, bahwa tidak ada yang bisa yang datang kepada Tuhan kalau dia tidak lahir kedua kali. Yesus berbicara secara perkataan keinginan Tuhan. Adi secara percakapan Nikodemus, dia melihat secara pemikiran manusia, wajar. Ndak ada dia lihat, ini berarti lain daripada yang lain. Tetapi Yesus menjawab setiap perkataan Nikodemus tadi bahwa orang yang datang kepada Tuhan harus lahir kedua kali. Nampak jawaban Nikodemus. Karena analisa, memang dia mau mengenal Tuhan, ada keinginan mengenal Tuhan karena luar biasa pengajaran dan mujizat. Tetapi jawaban Nikodemus masih jawaban manusia. Banci ka nge kalak si enggo tubuh ku doni enda bengket ka ku bertin nandena dilahirkan kembali. Nikodemus melihat, mendengar apa yang diperkatakan Yesus, bahwa orang yang lahir enggo galang, enggo tutua ka bagi Nikodemus ndai. Bengket ka ku bertin nandena, nandena ndai pe enggo mate ka. Tah enggo mate ka memang ndarami nande me la kita kali adi enggo mate nandenta. Apakah bisa orang yang dilahirkan dan kembali ke kandungan ibunya untuk dilahirkan kembali secara pemikiran manusia? Tetapi Yesus menjawab apa yang menjadi pertanyaan di Nikodemus, bahwa sewaktu kita lahir dari kandungan ibu kita, kita lahir secara jasmani. E maka nina Jesus ndai, maka manusia tubuh i bas rahim ibunya adalah secara daging. E maka segala sesuatu yang diciptakan dari tanah i bas kedagingen akan kembali ke tanah. Tetapi untuk lahir kembali yang dikatakan, yang dimaksud oleh Yesus, dia harus dibaptis dan dipenuhi dengan Roh Kudus dan dituntun hidupnya dengan kuasa Roh Kudus. Em si nimaksud Yesus, bahwa orang yang mengenali Allah itu harus pemahamannya juga baru. Sebab pemahaman Nikodemus enda masih pemahaman yang lama, ya. Nah, dia belum mengerti tentang apa yang dikatakan Yesus, lahir kedua kali, dia harus dibaptis dengan air dan Roh Kudus. E maka nina Yesus, e maka ula mamang atendu. Jangan ula mamang bahwa orang yang percaya kepada Tuhan juga yang mengenal Allah harus dia lahir kedua kali dengan air dan darah. Ini jadi tubuh kita secara daging manusiawi. Tetapi secara pertendin harus dibaptis dan dituntun oleh Roh Kudus Tuhan. Dan Yesus mengungkapkan bagaimana tuntunan Roh. Sama seperti angin. Kita tidak tahu bagaimana angin dan ke mana dia, kita juga tidak tahu. Tapi kita bisa merasakan kehadiran angin, ya, bage. Adi si tiup angin e, kugejap nge. Lit ia, tapi labo kuidah apai angin ndai. Lah, bagem Tuhan, kita tidak memaksakan bagaimana Allah. Reh kam Jesus, lebe-lebe bengke, maka aku tek man kam. Bapa nande turang senina, kata enda ningetken man banta. Maka temanta i bas wari enda tubuh secara pertendin. Kai si ikataken Jesus man Nikodemus, kita me mbaru denga ngerayaken Paskah. Sudah ada kebangkitan. Me bage, kematian, kebangkitan, dan hidup yang baru saat ini. Bagi anak si mbaru tubuh, nina. Si muas melihe nandangi susu pertendin. Bage min kegeluhen kalak si erkiniteken. Langa adi dagingta enda yang dilahirkan oleh ibu kita, daging e erburukna. Sudah jelas ya tadi dibacakan diaken i bas kitab Pengerana. Adi tupung nguda denga pe, untuk anak kami Permata, janah bagi kita si nguda denga pe, Moria, ingetlah, bage pe Mamre, ingetlah nandangi si nepa kam, nina. Sebab kai? Sebab pagi lit nge pagi wari-wari kegeluhenta. Aminna pe daging pertendinta, daging kulata buruk, tapi adi pertendinta berkembang dan bertumbuh terus, luar biasa. Langa adi daging enda, Adi Saitun enggo ialami enda me bage, apalagi sudah di atas di umur 80, tandu enggo nggirgir, marak pe ningen lo ngasup nari, adi 95, marak pe ugalah ningen, nindu enggo la seh pe parapndu pe tendu, anakndu pe, la seh ku pipi e nari, enggo nggirgir. Sora megang-megang la begindu, tapi sora perik cik-cikna begindu. Sora cecak bas ndeher ingan medem, tek, begindu, lang sora megang, "Oi, Ting, oi, Ting," la begindu. Engkai la begindu? Kutelponi kam ndai, enggo teriak-teriak aku arah pagarndu ah. Ih, la kak kubegi, nindu. Tapi adi sora cecak begindu. Tek nina saja enggo kaka medak tengah berngi. Ini kebenaran firman ya. Ingan si meganjang enggo kam mbiar, nggirgir tiwenndu. Tapi pengadi-ngadinndu, perlawes kerna pengadi-ngadin, em kempak kegeluhen. Sebab kai nina i bas Kitab Pengerana, "Badanta mulih ku abu asalta ndube, tapi kesah mulihken Dibata." I bas daging kula si ikataken Dibata man Nikodemus bahwa dagingta si tubuh i bas kemanusiaan itu akan hancur. Ada ertina masa expired, lo ngenca baju ras pangan expiredna me, dagingta pe expired kan. Ternyata tubuh kita juga punya expired, penglihatan, pendengaran. Tapi lucu ya. Payo nge Saitun. Adi sora megang-megang banci la begindu, tapi sora cecak begindu. Payo nina Saitun, ternyata benar apa yang dikatakan firman. Sora perik, ke, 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 nasita saja pe begindu. Tapi, oh, Ting, oh, Ting, la begindu. Tah uga ka nge bas frekuensina, contohna, contoh. Itu badan yang dilahirkan secara manusia. Tapi pertendin kerna pengenalan kita. Maka nina i bas Alkitab ngatakensa, "Muas melihelah kam nandangi susu pertendin," nina. Adi kita secara dagingta, adi enggo biasa kita jam 7 man erpagi-pagi, melihe krok, krok, krokna ususku e. Mis lambungku e, mindo man jam 7 pagi-pagi. Jam 12.30 ciger, enggo mindo man ia ka. Enggo pe besur jam 7 pagi-pagi ndai, jam 12.30, enggo me kari ia merso. Krok, krokna, merso kang beltakku e. Me merso melihe ka, ndai enggo mesur. Jam 6 ka karaben man, man kang mindo man kang ia. Merso kang. Kenapa? Faktor kebiasaan. Lit kang kalak sekali ngenca man, ciger e ngenca man, pagi-pagi pe la man, berngi pe la man. Lit kang. Ngasup ia, karena itu adalah faktor kebiasaan. Usus e pe pande ka organ tubuhta, dia menyesuaikan terhadap apa yang selalu kita lakukan. Termasuk juga hidup beragama, hidup mengenal Tuhan. Bagaimana kita bagi sekalak anak si mbaru tubuh? Karena minggu kenca Paskah enda kita bagi anak si mbaru tubuh. Anak yang baru lahir, yang mendapatkan keselamatan, kebangkitan dari kematian Yesus. Anak yang baru lahir, ih, nendu min anak bayi, la tutup pe matana ya, dibereken susu dot, man ia, nendu min. Adi kami pernanden meteh kami. Tutup denga, adi baru lahir bage, matana lenga buka kal bage. Tapi minum susu tamaken ku babahna, min tehna e susu. Tehna e pangan, adi baru tubuh kal. Ih. La man ajaren, angkana, adi suah bulan bas bertin lo lit susu. Hanya darah, dari darah kan, yang disalurkan dari plasenta. Ari-ari. Me je persediapan makanan anak-anak. Tapi sesudah lahir, kenapa sewaktu diberikan minum susu, anak e pe, iyo, muas lalap, apalagi anak dilaki. Ih, muas tena lalap, minum tena lalap. La man ajaren. Itulah kehidupan. Itu kehidupan. Apakah kita sudah haus dan lapar terhadap firman Tuhan? Ih, la nge bagi man ndai. Ih, jam 7, man. Jam 12.30, man. Apakah kita sebagai anak yang baru lahir secara pertendin, kita sudah haus dan lapar akan firman Tuhan? Me e nge si harus siperjuangken, karena pertumbuhan roh juga pertendinta harus siisi. Dagingta e aku galang, perban litna kan panganku ibereken, me bage. Langa adi nandengku ndube la berena man ras minum susu, enggo me aku mate. Lahir la berena susu, mate, tidak ada pertumbuhan. Apakah iman kita mati karena tidak diberikan asupan bergizi, yaitu kebenaran firman? Jangan katakan, i bas pertendinta e sehat rohaniku nin, adi firman Tuhan pe labo sipangani, labo siinemi kata Dibata, uga kin carana? Me bage. Bagaimana caranya kita melakukan makan dan minum secara pertendin? Ada waktu yang khusus kita berikan setiap hari untuk merenungkan firman Tuhan. Kalak si tubuh secara pertendin, ngasup ia bersyukur dalam kehidupan yang Tuhan berikan. E maka i bas ngasup kita bersyukur e, ada perjumpaan, lit rusur nakan pertendin si pan ras inem. E maka, dengan cara apa? Merenungkan firman Tuhan. Belajar firman, erlajar kita. PA Mamre e pe erlajar, PJJ pe erlajar, PA Moria, PA Permata. Tapi apakah cukup PA-PA yang satu minggu? Oh, kurang. Mazmur ngatakensa setiap hari. Karena makan kita, apakah makan kita seminggu sekali? Sada wari pe la kita man pucat. Coba kam pagi-pagi, seh berngi kari ula, pagi kam man, pucat. Ula kam minem, ula kam man, 24 jam, pucat. Ala kam tek tes. Me je kari sieteh. Me bage. Tetapi sewaktu kita tidak memakan dan meminum secara pertendin kata Dibata, apakah kita pucat? Labo pucat, tidak ada sukacita. Ise pe ateta nembeh, ise pe la payo. Kai pe la tengteng. Bas meriah e pe kelungunen. Bas meriah pe kelungun uga ngiakapndu ya. Bas meriah. Bas la meriah e, meriah siakap. Me enggo something wrong e. Bas meriah e melungun. Tapi bas melungun e pe, ih, meriah kuakap ninta. Ngeranai lalap kita ras pikirenta, la dung, seh dungna limberen. Orang yang merenungkan si tubuh secara pertendin, maka asupan makanan adalah firman Tuhan dan minuman adalah firman Tuhan. Dan itu nampak dalam hidup kita. Lalap nge, ih, kai nge kuban si mehuli ateta, ya, oke. Ih, salah ka aku ateta. Labo salah kalak ngenca sinen. Tapi adi kalak si lit bas kata Dibata, ih, la kap benar si kulakoken e ateta. Me kalak si bas pertendin e, ih, la payo kap ndai si kubelasken ndai. Setidaknya kita minta kepada Tuhan, "Ampuni aku, Tuhan," ninta ka. Itu orang yang selalu makan dan minum firman Tuhan. Sebab kai si nimaksud Nikodemus ndai, bahwa lahir yang kedua kali secara manusia harus tubuh arah rahim nande nari. Jangan selalu melogikakan. firman Tuhan dalam hidup kita. Terkadang la kita ngasup, bagi Nikodemus e, logikana, "Kam harus tubuh pedua kaliken," nina Yesus. "Oi, banci ka kin tubuh ku bertin nandengku ka aku," nina. "Ence lahirken nandengku, mana mungkin aku nindu tubuh ku rahim nande, nandengku pe enggo ndekah mate. Caka nge banci kudarami." Nande nge maka nande ningen ka, tah ja ia la kueteh kerajaan surga, dunia Seul. Lenga ka aku ku jah min lenga ka kejumpa. Dunia Seul pe aku pagi lo jumpa denga. Selalu banci erkai-kai tidur panjang je, adi lenga pekeke Yesus. Kerehen Yesus dua kaliken. Di dalam hidup, menjalani kehidupan enda, asum kita enggo tubuh i bas pertendin, ngorati kata Dibata, merenungkan dan melakukan firman itu, tuntunan Roh Kudus Tuhan si ngajari kita mengerti akan hidup. Kadang-kadang enda salah ka nge. Bagi Nikodemus, kalak Sanhedrin, kalak beluh e. Guru besar e. Tapi langkana sura-sura Tuhan. Sebab analisanya, kalau kita lihat firman Tuhan, Nikodemus menganalisa Yesus itu masih secara manusiawi. Tapi Yesus menjelaskan bahwa orang yang hidup di dalam pertendin harusnya dibaptis dan dituntun oleh Roh Kudus Tuhan. Pengertian akan firman Tuhan, la banci kita nganalisasa tanpa ada tuntunan Roh Tuhan si erdahin man banta. E maka, adi kita enggo nggeluh i bas pertendin, enggo ngorati kata Dibata i bas kegeluhenta, si pakeken kata Dibata enda, janah si pindo lalap tuntunan Roh Kudus Tuhan mengajari kita melakukan kehendak Tuhan. Sebab kai? Kehidupan dunia si peteluken semuanya akan berlalu. Megegeh pe gundari, pagi banci la megegeh. Kerina bas kita enda lit masanya. Daging kulanta enda lit masana. Sebelum datang masa-masa kegelapan, apalagi masa-masa kematian, tanah akan kembali ke abu. Me bagena pengerana. Jalanilah hidup kita dengan sukacita. Terlebih-lebih melakukan kehendak Tuhan. Ula kari enggo salih dagingta jadi abu, "Tuhan, bertobat aku," ninta, karena dalam dunia kematian tidak ada pertobatan. Di dalam dunia kematian, la lit nari je perenungan akan firman. Ugalah nindu merenungken kata Dibata, adi enggo mate kita bage, la lit nari ngoge kata Dibata. Ola kita mate maka ngoge kata Dibata, nande bapa turang senina. Me bage, tapi renungkanlah kata Dibata. Sama seperti makanan, asupan gizi bas tubuhta. Perlu man, nakan, minum susu, minum air mineral, bage kang pe rohani kita. Pertendinta. Dia harus bertumbuh. Uga carana bertumbuh pertendinta? Lit persekutuanta, ngorati kata Dibata. Baik persekutuan dengan teman kita, persekutuan secara pribadi ras keluarga. Karena firman Tuhan e gelah lit perkembangan pertendinta menjadi baik. E maka, uga pe terjadi kegeluhen enda, kata Dibata si enggo erdahin i bas pikir ras pusuhta, seh maka pertendinta pe enggo reh belinna, reh kitikna persoalen e bas kegeluhenta. Me bage, enggo galangen sora Tuhan e erdahin ngerana, enggo megang sora Roh Kudus e erdahin man banta, asangken sora doni. Sora doni e amin ngerana e pe enggo sitadingken, sip, pergi, ninta enggo banci. Tapi Roh Kudus Tuhan, kuatkan aku Tuhan, pegegehi aku Tuhan, banci aku teneng Tuhan. Adi nderbih PA Saitun aku luar biasa kuakap, Toto Saitun nina, "Tuhan, amin berat pe kubaba geluhku enda, bahanlah bas medem e, ntabeh kuakap tunduh Tuhan." E maka tunduh aku nina, me luar biasa. Berat pe persoalen kegeluhenta, adi melala persoalenta, la kak nukah ntabeh tuduh. Tapi kataken, "Tuhan, melala persoalenku, Tuhan. Tapi tunduh ateku, pengadi sora-sora e kerina, Tuhan, ntabeh kuban tunduh. Tolong aku, Tuhan, sada la Kam banca labo banci aku tunduh e, Tuhan." Tunduh nina Saitun. Me e pe perlu nge jadi pelajaren man banta. Jadi sipegalang sora-sora doni enda, enggo kitik sora Roh Kudus bas kita. Tapi sewaktu kita lalap sidahi Tuhan alu persekutuan kita, baik pribadi, baik keluarga, baik ras-ras je, ras silakoken kata Dibata, reh belinna sora Tuhan, erdahin, sibegiken. Ola kari reh kitikna Roh Kudus e dungna bene pe, enggo lawes pe ia nadingken kita, bagi Raja Saul. Perlu sirenungken. E maka, bapa nande turang senina, tubuhlah kita secara pertendin, karena Yesus sudah bangkit dari kematian. Janah i bas tubuh secara pertendin, la banci lang, muas melihelah kita, nandangi susu pertendin, e me kata Dibata, sirenungken kata Dibata enda, baik pribadita, sebab adi labo lit perenungen akan firman, omong kosong nake. "Aku menjadi orang baik," nindu, janarilah kam jadi orang baik mengikutkan kata Tuhan adi la oge kata Dibata. Ya, mehulina aku asa panditana, banci. Banci kam mehulina asa aku, iseh kal bancina. Tapi bagaimana kualiti kebaikan itu sesuai dengan firman me, arah skopna me, standarna me arah kata Dibata kang me bage. Karena kehidupan sesuai ras Tuhan labo ka harus bagi pandita, tetapi harus dari firman Tuhan. Maka renungken. Setia perenungen, ola kari ngerenungken sada wari sibaca Kejadian sampai Wahyu sada wari e. Ah, aku 24 jam, ula ku jaja gelah kuoge te. Ih, pagi setahun ka sioge. Ih. Gelah kuoge sada wari e. Ih. Lo kak sidat pe, lo siangka pe. Coba man sada wari e besur, pagi sada minggu la man lo keri. Babang ku rumah sakit ah, mate pe banci. Pecah usus ah, ih. Harus setia, sitik-sitik je. Baca setia, sirenungken dan silakoken. Mari kita tetap ula ngenca sinen pertumbuhan jasmani te, kesehatan jasmani secara pertendin pe sinen. Uga nge reh kitikna nge pertendinku e te taka, sebab enda pe perlu asupan gizi adalah firman Tuhan. Enda perlu sirenung. Jadilah kita orang yang setia merenungkan firman Tuhan setiap hari dalam hidup kita, dan jadilah pelaku firman dalam hidup kita, sehingga kita merasakan lawatan Roh Kudus setiap perjalanan hidup kita, ngasup kita bersukacita dalam segala hal. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami, Kam dage si masu-masu kami, Tuhan, gelah kami pe la ngelupaken ise kami. Kami enda adalah manusia yang lahir dari daging, janah pasti mulihken ka kami ku bas taneh. Janah i bas perdalanen kegeluhen kami pe melala persoalan, tapi labo kurang ka pasu-pasu si berekenNdu man kami. Tapi i bas si e erlajar kami, gelah ngasup kami ngataken bujur i bas kerina kecibal geluh kami. AjariNdu kami i bas mengalami setiap proses pertumbuhan kiniteken kami. Alu makeken waktu kesempaten si bereken Dibata alu payo, guna merenungkan firman Tuhan secara setia dalam hidup kami, jenari ngasup menjadi pelaku firman dalam hidup kami. SampatiNdu kami, Tuhan, gelah lit pertumbuhan iman yang hebat i bas geluh kami. Ngasup kami melayani i bas geluh kami enda. Amin. Mari, bapa nande turang senina ras anak kami, asa bancina tedis kam kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas persembahen enda, Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur e me pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelengi. Mari dage sipuji ka Tuhan, ibabai singer ras organis i bas nehken persembahen enda. Malerlah pasu-pasundu bagi si padankenndu, gegeh ras ukur si paguh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhuk si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhuk si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, petetap ukur kami, rende janah muji gelarNdu segedang-gedang geluh. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhuk si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu bagi si padankenndu, pusuh kami pe enggo sikap demi salu liasndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler metuhuk si ndemi geluh kami. Belum. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si paguh tetap. Mari bengket kita ku bas doa syafaat. Sipesikap dage ukurta ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda. Tuhanlah tetap si masu-masu kami, si ndemi kami alu KesahNdu si Badia, seh maka kami mengerti apa yang harus kami lakukan dalam hidup kami. Terlebih-lebih kami banci menanamken bas hati ras pikiran kami untuk tetap setia merenungkan firman Tuhan setiap hari dan mempercakapkannya kepada orang lain, terlebih-lebih menjadi pelaku firman dalam hidup kami. Pasu-pasu kami kerina, Bapa, pasu-pasu pe persembahen si endesken kami i bas wari enda, gelah persembahen enda pe banci ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah belang-belang GBKP si Rulo enda, bage pe GBKP Surabaya. Pasu-pasundu kesehaten, pendahin, usaha kami kerina, gelah simpar rejeki pe maler ku tengah jabu kami. Bage pe ertoto kami pelayanen sada minggu ku lebe enda pe, sermon ras PA ras PJJ, Tuhan si masu-masu gelah pelayanen sada minggu enda banci erdalan alu mehuli, janah i bas sada minggu enda pe kami menikmati hari libur bersama keluarga, baik i Surabaya, baik pe ku ja jemaat Tuhan, guna berlibur. Temanindu kerina kami, Bapa, i bas perdalanen. Dalam masa liburan kami, ku japa pe, mulih pe ku Surabaya pagi, lit ka mejuah-juah i bas penemani Tuhan. Bahanlah masa liburan ini masa menikmati anugerah Tuhan. Sehat-sehat ka kami kerina i bas masa liburen enda. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi i bas proses pemulihen kesehatan sinaturang kami Bapa Timoti Ginting, Timoti Ginting, Ben Ginting, Nande Eka Barus, Nande Mario Surbakti. Ertoto kami gelah masa pemulihen sinaturang kami enda ersehatna ia i bas daging kulana, erdandanken tan Tuhan si masu-masusa. Tuhan si masu-masu ia kerina i bas masa pemulihen enda. Janah ngataken bujur pe kami, enggo tubuh ka sekalak anak dilaki i tengah jabu Bapa Kimi Munte, janah tergelar Juan Gamaliel Munte. Tuhan si masu-masu, gelah nande pe pedas megegeh, anak kami Juan pe i bas masa pertumbuhenna menjadi kuat dan menjadi anak yang takut Tuhan, dari kecil pe enggo itanamken anak orang tua enda kerina. Tuhan si masu-masusa. Bage pe sidang majelis i bas minggu si reh ilakoken kami i bas gereja enda, Tuhan si masu-masu gelah i bas sidang majelis enda berjalan dengan baik. Bage pe ertoto kami nandangi persembahan perpuluhen. Bage pe ucapan syukur keluarga Bapa Lea Sembiring erkiteken acara penguburen Nini Iting Lea erdalan alu mehuli, janah kerina keluarga sehat-sehat. Pasu-pasundu persembahan enda kerinana. Persembahan perpuluhen, persembahan ucapan syukur keluarga Bapa Lea, pasu-pasundu simpar rejeki maler ku tengah-tengah jabuna kerina. Bage pe Bapa, nandangi perpulungen si berulang tahun i bas sada minggu enda, ulang tahun kelahiran ras perjabun. Ertoto kami nandangi Nyonya Joshua Tarigan, Bapa Cio Sembiring, Jorekel Kaban, Alan Anderson Bangun, James Tepu, Sabrina Dwi Elvira Beru Sembiring, Pertua Bapa Nathan Tarigan, Nande Dea Bukit, Rafael Kenjiro Ginting, pasu-pasu Tuhan, i bas sada minggu, i bas hari ulang tahun kelahiran senina turang kami enda. Tuhan si masu-masu, gelah i bas masa ulang tahun sada minggu enda, Tuhan yang memberkati mereka. Tek kami Tuhan, pemasu-masun Tuhan pe maler ku bas kegeluhenna. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga Bapa Rimta Surbakti. Ertoto kami gelah keluarga Bapa Rimta enda pe tetap diberkati Tuhan, mejuah-juah, sehat, bage pe i bas usaha si lakokenna, simpar rejeki maler ku tengah jabuna. Anak-anakna pe Kam si masu-masusa. Endesken kami, senina turang kami si merayaken hari ulang tahun kelahiran, Tuhan si masu-masu ia kerina, rikut ulang tahun perjabun pe keluarga Bapa Rimta Surbakti, Tuhan si masu-masu. Bage pe ertoto kami bas bangsa ras negara kami enda, Kam dage si masu-masu gelah aman dan sentosa kerina kami. Bage pe pemimpin-pemimpin bangsa kami enda pe Kam si masu-masusa. Gelah banci ia ngelakoken si mehuli si ngena iakap Tuhan. Bage pe pemilihen pertua diaken i bas periode 2024-2029, terkhusus balon i bas belang-belang GBKP enda, terkhusus i bas GBKP Surabaya. Gelah banci ilakoken pemilihen balon alu mehuli, janah i bas pemilihen balon, baik sektor barat sada, barat dua, timur, selatan sada, selatan dua, gelah kerina banci idatken pemilihen balon enda pagi. Kenca dung kami sidang runggun enggo iputusken digan kami pemilihen balon, janah ertoto kami Tuhan, gelah kerina balon-balon enda, balon pertua ras diaken kerina banci erpengue kerina jemaat alu mehuli. Tuhan si mbuka kerina perukuren kami, Bapa, gelah baik i bas pemilihen balon pertua diaken i bas runggun Surabaya. Janah kerina panitia pe banci erdahin alu mehuli kerinana kami, seh maka terlaksana pemilihen balon pertua diaken i bas sektor-sektor kerinana berjalan dengan baik. Bage pe i bas mentasi wari enda, ku ja pe perdalan kami, Kam si ngarak-ngarak kami kerina, Bapa. Mejuah-juah ras sehat-sehat kami kerina. Enda toto ras pengarapen kami. Pasu-pasundu kami kerina majelis, pertua diaken, pandita, bage pe emeritus, norana ras pe kerina, si muat bagin i bas pelayanan pe, organis, singer, multimedia, sound system, kerina Tuhan, Kam si masu-masu pelayanen kami kerinana. Dingen terpuji gelarNdu si badia arah kami ngelakoken pelayanen enda. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami. Reh kami arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Mari dage, asa bancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage ka me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Mari dage sipuji ka Tuhan, rende kita ibabai singer ras organis. Yesus geluh ning tendingku. Tangkas rangku, duhken bangku, kerna pengkepkepenndu. Maka e min kesikelku tetap i adepenndu. Aku min ajar-ajarndu, tutus bas pedandu e, min dudurken bangku tandu, jadi cikepenku e. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku bas kegeluhenndu, sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si bahanndu sue ras kai si ngena ate Dibata. Janah alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Enggo dung. Tes, tes, tes. Tes. Ya. Sabar kita ntitik bagi biasana, ise kita man bandu turang senina kami si enda denga ibadah i bas gerejanta enda, iundang kami kam ku lebe enda gelah kita banci sitandan. Apai kita si enda denga ibadah i bas gereja enda? Iundang kami kam ku lebe enda gelah kita banci sitandan terdauhen. La lit Bapa Jemis? Adi la lit, selamat wari Minggu man bandu pendeta kami, bage pe, ah? Ise? Ya, salam-salam. La lit nina. Ya, salam-salam kita, la lit. Cek. Shalom. Shalom. Mejuah-juah orang tua kami. Oke, selamat hari Minggu lebe man banta kerina lake. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Jadi hari ini ada yang spesial loh, Arela. Wah, apa yang spesial, Kak Sen? Ini spesialnya lebih spesial daripada martabak spesial. Oke, apa tuh? Jadi hari ini orang tua kekelengen kita Saitun berulang tahun. Wow. Iya, tapi kita rayakan hari ini orang tua kami. Iya. Oke, boleh kita nyanyikan lagu selamat ulang tahun Abang? Kami minta untuk setiap perwakilan kategorial untuk membawa kue. Boleh orang tua kami Saitun maju ke depan, boleh maju ke depan. Kita mau merayakan ulang tahun Saitun bersama-sama. Ulang tahun. Orang tua kami Saitun boleh maju ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Saitun. Semoga panjang umur. Lagi, sekali lagi. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Saitun. Selamat ulang tahun. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya sekarang juga di dalam Tuhan. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya. Kita hitung sama-sama ya, teman-teman. Satu, dua, tiga. Yeay! Selamat ulang tahun orang tua kami Saitun. Selamat ulang tahun orang tua kami Saitun. Oh. Oke. Nah, sebelum kita potong kue, orang tua kami Saitun tetap di atas saja, nggak apa-apa. Ini kami minta tolong untuk perwakilan kategorial buat ngucapin selamat ulang tahun dulu buat orang tua kita Saitun. Nanti orang tua kami Saitun ngaloi terakhir ya, Iting. Kami dulu yang kategorial, baru nanti Iting ngaloi terakhir gitu. Oke. Boleh ya, Iting? Boleh dari kategorial, pendeta sama ketua runggun dulu mungkin boleh. Pak, ucapan selamat ulang tahun, Pak. Ya, sama Bi Pendeta. Ya. Tes satu. Ya, jadi, terus terang kami juga tadi kaget. dari majelis karena tidak ada koordinasi ya. Benar-benar surprise. Yang lucunya lagi ketika orang tua kita Saitun dibilang ulang tahun Saitun, mereka bilang belum. Jadi saya juga bingung, ini ulang tahun apa, tanggal berapa sebenarnya? Ini tanggal 15. Wah, jadi minggu ini ya. Jadi di minggu tanggal 15 kan libur. Jadi mungkin karena libur dipercepat. Iya, jadi saya rasa tidak ada masalah. Jadi enda pemindon arah panitia dadakan. Jadi kami arah BPMR Runggun GBKP Surabaya ngataken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami, orang tua kami si tergabung i bas lembaga Saitun. Tentu Saitun enda adalah panutan, ya, panutan kami, khususna lembaga-lembaga si mungkin usiana lebih tua, ya, Permata, Moria, bage pe Mamre, bage pe KKR. Jadi, man bandu, toto kami, kita hormati orang tua kita, kalau bisa kita diam sebentar ya. Ya, begitu lebih bagus. Ini orang tua kita, ya. Semoga kita juga kalau menghormati orang tua kita, panjang umur kita semua. Amin. Amin. Ya, puji Tuhan. Ya, jadi harapan kami, man bandu orang tua kekelengen kami, panjang umur, sehat-sehat, jadi panutan, kundulen bas kami anak-anakndu, bage pe ras kempundu kerina. Bujur, Tuhan si masu-masu. Amin. Selanjutnya mungkin boleh Bibi Pendeta. Ya, shalom man banta kerina. Jadi bagi kata ketua runggun ndai, aminna kecepatan pun, ini surprise yang diberikan Moria, Mamre, Permata. Kurang pedas kak kami. Ban keleng ate kami kam. Jadi, walaupun kaget, kalau tadi hari pasnya, kam nggak kaget kan? Hari ini kan kaget, makanya, "Ih, kok ayo ningku ndai, belum nyampe waktunya pendeta nindu ka bangku." Maka jawabku, "Ini kan suka kami, Ting," ningku. Orang kami, maka ningku man Karo ndai, "Ini kan kami mau kasih surprise, kan bisa kami buat dulu kan." Banci, banci. Roti arih kami kok, ro ningku. Me bage ningku ndai. Artina, nenggeti kam kerina gelah sehat kam kerina, panjang umur man kam orang tua kami, Saitun, Bulang, me bage, sehat kam Bulang, bage pe Iting, Biring, Karo, tigan la lit ya, Ribu. Tigan hiling ya? Iya, tigan hiling. Jadi tigan la lit. Jadi, sehat-sehat kam kerina, megegeh i bas kinituan. Sebab ndai, walaupun tidak sesuai dengan waktunya, tapi firman Tuhan sesuai loh. Kai nina i bas kitab Pengerana 12 ayat 1 seh 8, cocok sekali sama Saitun. Pengenen pe enggo merben, cuping pe la erpemegi nari alu terang, buk pe enggo ubanen, me ban cetndu nge maka Biring kam ulihken e. Lang me, me enggo mbentar, nahe pe enggo mugur-ugur sitik, me labo bagi merendah pagohna nahendu. Tapi kebenaran firman hari ini dalam kitab Ogen memang menguatkan kam. Karena segala sesuatunya ada expirednya, ada masanya. Tetapi kuasa Tuhan tidak akan berkurang untuk orang tua kami Saitun. Amin. Panjang umur untuk Saitun, sukacita selalu, Tuhan Yesus memberkati. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, Bibi. Untuk kata sambutan juga ucapannya. Selanjutnya mungkin untuk orang tua kami, Mamre. Dari Mamre. Oh ya, ada. Pak Tengah. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, salam sehat buat kita semua. Shalom. Jadi, kami dari Kategorial Mamre mengucapkan selamat ulang tahun kepada orang tua kami, Kategorial Zaitun, ulang tahun yang ke-9. Sehat kam selalu orang tua kami, panjang umur, sukacita selalu. Sehat-sehat kam semua, karena kam jadi ingan penggurun kami. Contoh bagi kami, baik itu Mamre, Moria, Permata, anak-anak sekolah minggu, bagaimana kam bisa tetap setia dalam pelayanan, setia dan tetap aktif di dalam pelayanan kita selama ini. Jadi, doa kami, meskipun dari kategorial yang lain, Zaitun ini terbentuk 9 tahun usianya baru. Tapi kalau dari jam terbang mungkin sudah pesawat yang jumbo jet itu, yang Boeing 787. Kelihatannya 9, padahal sebetulnya di belakangnya bisa dikasih 0 lagi karena perjalanan hidup, pengalaman itu luar biasa jelas terlihat udah kam jalani semua. Terus terang kami bersyukur karena kam bisa melalui ini semua dengan sehat-sehat. Kami juga, Mamre maupun Moria, belum tentu kita bisa mencapai seperti apa yang dirasakan orang tua kita Zaitun yang di depan. Jadi kita doa mudah-mudahan kita pun bisa mencapai apa yang dirasakan orang tua kita. Jadi itu dari kami, sehat kam orang tua kami Zaitun semua, panjang umur, sehat selalu. Bujur ras mejuah-juah. Bujur. Bujur untuk orang tua kami dari Mamre. Selanjutnya untuk kata sambutan dari orang tua kami Moria yang mewakili. Oh ya, ada Karo Bang Arapan. Ya, pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, erkiteken enggo ka banci kita dung kebaktin. Nce enda ka ngerayaken ulang tahun orang tua kekelengen kami Saitun. Toto kami, i bas kami kerina Moria, sehat, panjang umur kam, amin gia. Gegeh lanai lit, tapi tek kami itopang alu kuasa Kesah Si Badia, pasti kam megegeh kerina orang tua kami. Jadi, sehat kam, enda ngenca pengarapen kami. Jadi panuten man kami, i bas disiplinndu, i bas kam erpengarapen man Tuhan. La lit si telat-telat, adi baik PA, adi baik pe kebaktian Minggu, enda sada cermin man banta kerina, ya. Jadi adi kebaktian kita, jangan ada yang telat. Aku kuperdateken orang tua tenda, adi enggo kundul ia bas bangkuna, lanai ia kemusuk kanan kiri kemuhen datas teruh. Diam ia, la jemakna handphonena, beda ras kita Moria. Jadi marilah jadi contoh orang tuanta enda. Amin gia umurna 9 tahun, tapi perukurenna sungguh luar biasa dewasana. Jadi panuten man kita kerina, man bandu anak kami Permata, bage pe Moria, ikut ras bapa kami Mamre. Jadi, enda me toto kami, sehat mejuah-juah kam orang tua kami, jadi penggurun kami. Tuhan si natang-natang kam, pasti kam megegeh kerina. Bujur. Bujur man orang tua kami Moria. Selanjutna banci kategorial arah KKR. KKR ada, Bi? Ya, guru KKR juga boleh. Oh, mungkin selagi menunggu KKR boleh Permata dulu kali. Perwakilan Bang Eginta, boleh rel? Kasih Bang Eginta. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi kami mewakili anak-anakndu ntah pe kempundu Permata mengucapkan selamat ulang tahun untuk orang tua kami, untuk bulang kami, iting kami, karo kami, biring kami, ribu kami. Kami mengucapkan selamat ulang tahun, tetap sehat, dan selalu menjadi pendoa bagi jemaat, serta menjadi panutan untuk anak-anakndu ras kempu-kempundu Permata kerinana. Bujur, enda kata i bas kami nari. Bujur. Ini udah dateng perwakilan dari KKR. Boleh, Bi? Langsung ditembak. 9 tahun. Hah? Ulang tahun saya itu 9 tahun. Kan tanggal 15. Iya, tapi sekarang. Oh ya, ya. Ini bisa, ya. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, kita sudah mengikuti ibadah hari Minggu. Selamat hari Minggu man kam orang tua kami Saitun. Gundari ulang tahun Saitun yang ke-9 tahun. Selamat man kam orang tua kami, sehat-sehat. Kam kerina orang tua kami Saitun tetap jadi penggurun man kami kerina, anak-anakndu ras pe kempu-kempundu. Tuhan Yesus tetap si masu-masu kam orang tua kami, sehat panjang umur, bujur. Bujur. Tepuk tangan. Gundari mungkin banci ialoi orang tua kami Saitun. Bisa. Sinihamati kami. Sinihamati kami, pendeta, bage pe kam kerina pertua diaken. Sikelengi kami, kam Mamre, Moria, anak kekelengen kami Permata bage pe ras KKR. Luar biasa. Kami begitu terkejut, kaget. Sekali enda kepeken ulang tahun. Seingat saya tanggal 15, tapi puji Tuhan. Kami diberi kejutan yang begitu indah pada pagi hari ini. Untungnya kami masih bersyukur tidak di-prank ya. Jadi hari ini juga mengingatkan kepada kami, apakah Saitun itu ingat ulang tahunnya ya? Mungkin begitu tadi ya, ngeprank. Ya. Jadi untuk kejutan yang membuat kami sukacita, kami mengucapkan terima kasih atas perhatian, cinta, dan kasih yang diberikan kepada kami selaku orang tuandu Saitun. Kami merasa bahwa kami kuat. Kami kuat karena ada doa dari anak dan cucu kami. Sehingga di dalam keterbatasan kekuatan kami, selalu ada semangat kepada kami untuk menjadi, kalian tadi apa katanya? Untuk menjadi panutan. Berusaha, nakku, berusaha kami. Tanya iting, tanya semua, tanya bulang. Kami berusaha agar kami tetap tegak di depan kalian. Karena kami tahu apabila kami lemah dan keadaan kami tidak sehat, kalian yang pertama kali merasa repot. Oleh karenanya, sekali lagi terima kasih, radu-radu ras kita ertoto kerina, maka kami tetap sehat dan kita semuanya juga sehat. Bukan hanya kami, kam pun semua sehat. Maka sehat kita kerina, arah kita masing-masing, arah kategorial kita masing-masing, gelar Tuhan tetap erpuji. Sekali nari bujur, Dibata si masu-masu kita kerina, kurang lebihna ersentabi kami, bujur ras mejuah-juah. Bujur. Iya. Oke, bujur ya. Jadi, gelahna berdinamika sitik, rende kita sada lagu ya. Jadi, Waktu Tuhan. Jadi waktu hari ini juga waktu yang terbaik, ulang tahun Saitun. Nah, bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti tiba waktumu, percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Oke, semua kita nyanyi. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Once again, sekali lagi. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Oke, puji Tuhan, bujur. Kayaknya Mama Arella tadi bilang gabungan PA Moria sama Saitun tanggal 14. 21. Jumpa ya. Jadi, semalam kan kita PA Permata, Saitun tanggal 13 ya, Sabtu ya, Ting? Iya, tapi ada PA Saitun dibuat bersama dengan Permata tanggal 14, Ting. Apakah Sabtu digabung, masukkan ke tanggal 14, Ting? Dengan Permata. Pulang gereja. Berarti, PA Permata dan Saitun minggu depan tanggal 14 kata Rella. Bukan Moria. Oh, ikut semua. Oh, semua. Oh iya, berarti PA Saitun Sabtu ndak jadi. Karena kita Tapi udah fix katanya. Udahlah, udah 14 saja. Ya, enda kari koordinasi kari ras Saitun, yang pasti Saitun orang tua kami sehat ras mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami Tuhan i bas ciger wari enda, ras orang tua kami Saitun, tanggal 15 April, bahwa Saitun merayakan ulang tahun ke-9 tahun. Mereka kuat, mereka bisa karena tangan Tuhan memberkati Saitun. Tuhan, aminna kurang megegeh Saitun enda kerina, tapi gegehndu si mpegegeh ia. Sehat-sehat kerina Saitun kami, dingen berekenndu gegeh, kesehatan, bage pe kemalemen ate si erna i bas Kam nari. Anak-anak ras kempu Saitun pe, Kam si masu-masu. I ja pe ia ringan, dame sejahtera Tuhan tetap nemani anak-anak Saitun rikut ras kempuna. Pasu-pasundu kerina dampar geluhna, dingen Kam tetap si mereken gegeh ras kengasupen. Bujur Tuhan, enda toto ras pengarapen kami, pasu-pasundu pe kami kerina, si muat bagin, baik Mamre, Moria, Permata, KKR, si muat bagin i bas perayaan ulang tahun Saitun i bas wari enda. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Tuhan si masu-masu Saitun, selamat ulang tahun, sehat Bulang, sehat selalu. Memang ge, Pak? Mungkin untuk orang tua kami Saitun, kita boleh berfoto dulu. Iya, foto dulu. Kita berfoto dulu.